komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline! Mayong aga naman sa ato na mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Sabado kita, Abril 4, tuig 2020. Action Hotline! Nauna kita nga Sabado diri sa ikaapat nga bulan karon nga tuig. Nagabi-abi kita sa aton suki nga matag palamati nga nagamonitor na diri sa Aksyon Hotline. Hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online. Action Hotline! Mabatian kita dira sa inyong mga monitor, mga transistor radio nga ara sa mga puloy-an nila, sa mga umati, di bateri pa nga mga radio ang ila sini nga ginapamatian. Action Hotline! Kag sa mga online viewers naton pagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, how do you do? Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati? Available man kita sa YouTube. Mayara dira sang chatroom nga pwede ninyo padalaan sang mensahe. Action Hotline! I-like kag i-share ang aton sining nga program para nga ang iban nga way pa makahibalo kag ang inyo mga himata dito sa guwasang pungsod ipaibaluan ninyo nga mayari diri sang available o mayara na sang available nga online ang Aksyon Radio Bacolod nga ila mapamatian agud man maka-update sila sa sitwasyon diri sa aton sa probinsya kag dakbanwa sang Bacolod. Action Hotline! With Aksyon, Henry Espulgar sa technical side, back up ta today. Aksyon, Dorel Cabato ka Aksyon, JM Baikin. Ako naman Aksyon, Artay Hupon, checking in, tubtub kita. Takna, alas 9:30, karon nga aga. Sa aton sining nga mga headlines. Action Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Headline number 1. Bisi Alkalde sa Bacolod na irita 57 ka mga PUM o person under monitoring ginhatagan sang ultimatum tubtubwas nga daw sa pag-coordinate sa mga otoridad. Kung hindi ka mo maghimo sina ang inyong ngalan, lawagon! Pagahingadlan ka mo ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Ini kasunod nga wala na sila nag-coordinate, nag-contact sa Barangay Health Emergency Rescue or Monitoring Team. At hindi kakita sila o naghatag lang kamo sang dugang iya nga kangawa sa publiko bangon nga way kamo nagpakita din kamo nagpananago man. Action Hotline! Samtang 103 ka pamilya sa Bacolod benepisyaryo sang Social Amelioration Program suno iya sa DSWD. Sa probinsya pila, sa bilog iya nga Region 6, ano kadamo ni? Damo mga palamangkutanon nga tubtub niyan nagapabilin nga $1 million question kay way mahibalan kon ano gid ang sistema san upaayhan ini mabaton sang mga kwalipikado nga benepisyaryo. Action Hotline! Headline number 3, Comelec Commissioner Wina Guanzon
negatibo ang resulta sa COVID-19 test. Kag sa National PACC Commissioner ginkakas ni Presidente Rodrigo Duterte sa pwesto bangon sa palayag sini kontra kay Vice President Leni Robredo. Siling sa Pangulo, sino kay imo iya? Anong tabo sa utok mo yang hambalon mo nga iimbestigahon mo ang Vice Presidente kay nagsulisit sa mga pribado nga mga individual para donasyon sa mga nagakinanglan nga mga Pilipinon? Ay, anong tabo sa imo niya? Automatic, kagas ka sa pwesto. Alam nyo, gaugtas na lang ng Pangulo kagabi sa mensahe niya, way gani ka sa Alberto, na ining si Jokno, nga nagpapili si Dorbla, si Chil Jokno, siya hindi ka lang madawag sa Senado, kay magngisi ka, kadako sang ipon mo. Yakadto ka to sa manugbaid, bala sang kuano, nilkater kag mga manugbaid sa downtown daw, kundi in mga lugar. Kita nyo lang ito ginasikad-sikaran, nan, yan dito, pabaid itong ngipon mo. Basi magdaog ka pa lang sa eleksyon. Hindi lang si Jokno. Damo pa na waswasan mo si Presidente Rodrigo Duterte. Ang panawagan sa Pangulo, stay at home and cooperate with the government. Ang balita, dito sa Pungsod, Amerika, grabe. I'm sorry to use the term nga grabe, pero daw hindi maintindihan. Can you imagine, dito sa Pungsod, Amerika, sa sulod lang sa 24 oras, na-record ang pinakadako nga kaso sa mga nagkalamatay o kon mga individual nga nagkalamatay bangod sa COVID-19. In 24 hours, can you imagine, 562 ka mga persona ang nagkalamatay? So do you think it is a joke nga baliwalaon naton? Nga Pungsod Amerika na nagani? Yang balsang Pangulo sa Pungsod Amerika, siling nga gina-recommend ko gid, kag gina-order ko nga dapat ang publiko tion na gid nga magsuksok sang face mask. Kaya kay si Presidente Trump may ikog pang statement niya. Pero ako daw ay kuya gana magsuksok face mask ka. Kundi pariyo lang na nga ginatagan mo opsyon ng publiko. Tani ko nagmando, bla isa na lang. Tanan kita, mausar kita face mask. Tinir kita sa aton balay. Amo ina, ang gina-recommend bisan sang World Health Organization nga kinahanglan hindi na kamo magwa sa inyo pulian para likaw sa anuman nga problema sa COVID-19. Now, kaya ang inyo paglagaw, pagwa sa inyo puluyan, isa ina, kapamaagi nga ma-expose ka mo kag pwede tapikan, mangin host ang inyo lawas sang COVID-19. Tidiri sa Bacolod, ambot karon nga aga, pilang na-record sang BCPO, ambot karon nga aga, pila naman ang total sa managkanadakpan nga nagbayular sang curfew kag sa enhanced community quarantine nga ginapatuman diri sa syudad. Ang subo-subo kay nagligad ang ginabalita naton sa inyo ang pagkapatay sa pila ka mga frontliner kapin pagid mga doktor. Ang balita sa nasyonal nga may duwaman ka mga PNP personnel. PNP personnel ang napatay bangod nga nag-duty bilang mga frontliners. Diri sa aton sa probinsya, kumustahon tabi karon sa pamunuan sang NOPO o Negros Occidental Police Provincial Office. May ara man bala sang mga frontliner ng police nga ra sa check-up point nga naglain ang pamatsyag kag nangin person under monitoring person under monitoring or PUM. Amo nang ginambal ko sa inyo, cooperate kita with the government. Kay kon ang mga frontliner, kapin pagid ang mga doktor, kung wala na sang available, mag-PUM ni sila karon tanan, or mag-PUI, sino pa matatap sa aton? Kung dalon kita sa ospital, sa tiyon nga maglalain na pamatsyag nila, kang iban, basi mag-atras man sa duty nila, ti ano na lang abi kita, kung dalon kita karon sa hospital, anong himuon tada karon kay
mga nurses kag doktor, why ga duty kay PUM? Action Hotline. Ti kabay pa, nga maging honest man kita sa aton kaugalingon, nga magkadto kita gani sa hospital, panugid kita sang husto. Panugid gigita sang insakto kung ano ang ginabatyag ta, kung may mga travel history kita, maluoy kita sa mga doctors, no, maluoy kita sa mga nurses, nga mabutang sa ital-ital ang ila kabuhi. Action Hotline. Kaga mga POM, gid, please, please, please. Nagakairita na si Vice Mayor Elcid Familyaran. No? Nagahambal na siya niya, nano ka mo man. Nga, why na ka mo nagapakita? Nga nagapalanago na ka mo. Oh, why ka mo nagakontak sa Behert na ton? Ti anong gusto niya matabo? I-mentionar, ilawag ko ngalan niyo. Ti, unfair man na siguro nga lawagon sang Vice Mayor ang ngalan niyo kundi ka mo makareport until tomorrow. Kay basi kon inakulbaan kuya ang konsekwensya ng idulot sila mo. Malawagan gani ang ngalan mo, tapos may makakilala sa imo, ti siyempre hindi man na pwede, nga sa imo dira lugar, wala sa makakilala sa imo mo. Ti kung nalawagan karon sa Vice Mayor, do you think, why na sang malain nga epekto sa imo? O basi balakon, ang publiko karon maghimo naman sa mga diskriminasyon kundi naglain pa. Action Hotline. Nan, amo na nga please sa mga pamilya. Kung naga-monitor gid man kamo, wala malain kung may gin isolate yung lawas nyo, nagpanago kamo sa isa ka lugar da, agod ma-secure ang pamilya nyo man. Kaya hindi na kamo mag-ala katiner sulod nyo balay. Pero coordinate kamo sa Behert, no? Maluoy man kamo. Amo na lang nang mahimo na ton apelasyon. No, please, please, please. Cooperate with the government. For now, wala pagid sang na mahimo ang aton mga eksperto, no, kung sa ikang lawas ang pagambalan. Ang taga Department of Health, even the World Health Organization, ang mga doktor nga mga espesyalista, why pagid sang na-discover nga bulong vaccine para sa COVID-19. Action Hotline. Abang inasaw pa ng pilag madalag ko nga mabalita nga atong tutukan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Ang aton sini text hotline ginabuksan ta karon sa aton nga pagpangalagad 0938-225-5017. Again ang aton sini nga text hotline 0938-225-5017. Action Hotline. Ang Public Information Officers ng DSWD sa Region 6, we are trying to contact. Galing kay, dapat buksan maninilang ilang communication. Since last night ang communicate after nga ka-acquire kita sa nga telepono, cellphone number, why man gasabat. No? Nga ti importante ni mo, man maging palayag ang presidente parte sa Social Amelioration Program, tingambal sa Pangulo, lahat po kayo makabenepisyo nito. Ti ang literal nga pag-insindi sang kumon tao, siling nga dali lang. Tanan kami, ambal sa presidente, makabaton siling nga programa, nga ginapili nyo lang. Ti may explanation man ang DSWD, nga mo na kuntaning liwat naton, nga pa-explikar, no? Sa taga DSWD. Diri sa Bacolod, 103,000 ang mga individual ang makabaton sa Social Amelioration Program. Hindi na siya matapos, kag take note, nga hindi ini matapos ang proseso sa sunod lamang sang 24 oras. Hindi na amo nakapos. Hindi man ini matapos, I presume, sa bulan sa Abril ni kanimo. Basi kung sunod pa ni, nga mabinulan ang matigayon ng iban. Bangod nga pag-insindi ko, may mga validation pa nga himuon ang DSWD. Tingambal sa presidente naging kakasko na sa mga mayors kag sa mga barangay captains. Tigaling ho, diri sa aton, bulig mga po ng mga barangay officials. Tisubong ginakulbaan ng mga barangay officials kag mga DSWD because at the end of the day, sila ning mabalbalan sang mga supposed beneficiaries. Kaya ang subong nagka-problema, hindi niya normal subong ang nagkakalnabo diri sa aton. Hindi niya normal nga sitwasyon
nga inang mapos ang pag-iyo sang tao. Ang iban hindi man makagwa kay wise sang enhanced community quarantine pass. Ti paano kami kagwa sa puloy-an mo magkanto sa barangay hall to kaya kigan kasang mga nagabantay sa tagsa ka barangay. Kaya mo na nga kinanglan, nga gusto ko ma-embrace kita o kung lantawon tagid na nung system sini, ano ang pamaagi kag dapat explicar ini from time to time, daw sang DSWD, hindi lang isa kaagi, kundi kung ako gani, ang suggestion ko create ng DSWD, kay tanan subong halos naga-Facebook naman, create sila sa Facebook page. Nga may ara i-assign siya katao da. O, sige, send ka mo question di. Send ka mo sa inyong mga palamangkutanon di. Kay parang masabat namon isa-isa. No? Ikuan mo ibutang mo per region o per cities and municipalities. Diba? Kaya tayo naka-quarantine. Subong di makagwa dali-daling tao. Magluwas sa may mga quarantine pass. What if kung may quarantine pass, hindi man niya beneficiaryo? Na ang aton gina-expect hopefully nga inabalang mga advance nga thinking kagamiton ta lang subong palihog ang technology no nga para mangin mahapos kay para sa amon karon damo ka panawag actually mo yes ano gani yung social amelioration program sino gani makabenepisyo sini hindi kami na maka-explicar sang husto gid bangod nga hindi man kami ang implementor sini. Base lang kami kung ano ang guidelines ang ginapagwa in which subong do hindi pagin man klaro magluwas abi nga ginabutang da solo parent ka kay hindi maganing tanan nga pigado directly 100% ka matagan sini may ara sang mga four-piece beneficiaries nga matagan man sila pero dugangan na lang ang ilang daan nga ginabaton ti mga mo ina nga sistema hindi kami eksperto sina nga mag-explicar that is why please ina mga nagatawag sa Action Radio, and then, ang iba nagapangakig, biya siling nila, ano ka mo yung Action Radio man? Huwag ka mo yung kasabataw? Huwag ka mo yung ka-explicar sinit? Hindi kami na, ma'am, sir, ka-explicar sa inyo sang tulid. Amo na nga, nagakuha kita sa mga resource person, ang mga opisyales mismo sang DSWD, to let them explain, gamiton tani, ang medium, ang sa radio, television, newspaper, and even social media. Amo lang man na mahimo, tapos subong kayong tao, why man himuon sa balay nila ang may available nga internet connection, kundi at least makabasa, no, maplastar sa ila kung nano exactly ang mga regulasyon para makabaton o kung mangin beneficiaryo kamo sini. Nan, kundi kampiyon, amo na ang isa kamaayo nga pamaagi nga para makabulig kung tani mo sa inyo tanan. Okay? Kalma lang kamo kay tingwaan tani nga maisa-isa dulong sa inyo kay malawig pa ni ang proseso. Now, ang mga representante naman sang tagsa ka barangay ang ayo ko lang sa inyo please kung ano ang ginabutang sa guidelines sa mga beneficiaryo sundon talang ha kay bisan gabi ang presidente gambal. Yang problema sini ara na sa mga purok level mo sa barangay level ara na kung kaisa sa mga nagapanglista sina kang panagtag sang purmas yara da ang lain pagid sila nga kung ang kwarta na nga ipadala mo abi halimbawa sa DSWD pagi mo sa barangay official pag-abot sa kamot sa mga tag sa tawo kung amo na ang sistema siling nga iba na no halin sa babaw to mag 6,000 pag-abot sa barangay basi hindi pa maibanan kung tarong ang kapitan pero kung magdangat na ni sa mga manug panagtag basi ibanan bla kapag abot sa imo 5,000 na lang pero pakaron na naton ina kay kabay paano nga magsabat ang DSWD Public Information Officer diri sa Region 6 to give us additional information and inputs parte sa Social Amelioration Program. Now, massive testing on April 14. Amo na ang sa national nga gusto matabo. Ang isa ka good news ari ang mayuging nga balita no kundi damo ang mga persons under investigation when you say person under investigation ginpaidalom sila sa testing may mga history of travel ngati amo na ang basihan para nga makuan ka no malakip ka sa POI ang good news
Ang isa sa bugal sa Negros-San and now Commissioner of the Commission on Election or Commission on Elections or COMELEC, mayo ni ho, happy kita pagkabasa naton sa post sa Facebook ni Commissioner Attorney Ruina Guanzon nga at least negatibo siya ang result sa test sang COVID-19. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is no less than the COMELEC Commissioner Attorney Ruina Guanzon. Commissioner, mayang aga sa imo. Kumusta ka na, ma'am? May aga, it's a nice morning. Doon na mag-anang akong pang ginawa. Salamat sa Diyos. Oo. Si Action Art Attorney sa Action Radio Bacolod, happy gid kami bisan kami mismo sa nabalitaan namon ang update parte sa result sang test nga patigayon sa imo, no? Kabalo gid kita sa mga epekto sila kag mga experience mo. Can you tell us, Attorney, kay kabalo gid kita nga ang iban sadto bisan mga miyembro sa pamilya mo last time do apektado matapos nga na POI ka, Attorney? Oo, okay. Especially ang tatlo ka utod ko di doktor. Siyempre, yung serbisyo kinalanon ta sa siningag Kimpo. Pero sa isolation ko, that's right kamo nga mga PUM kag mga PUI, mangin responsable gid kita. Palayo kamo maski sa inyo mga pamilya. Maski gusto niyo na mag-istorya sa ila, palayo kamo. Diri sa ako na isolation, wala gid kami halos way kami kakita ay sa mga utod ko. Sus. Gina-check up ko sa isa ko kautod. Sa Viber video lang, ginapaabre akong baba, mata, ilong. Amo na ginatawag na salig lang kita sa Ginoo kay maski ano pa nga bulong kung ano kung nalatnan ka na, natakdan ka na sining COVID-19, agaw buhay ka na. 50-50 ka na gidya, kapinta kung tigulang ka na pare sa amon nga senior citizen na asthmatic ako, may hypertension pa ako. Ang lesson ta diri nga ining quarantine sang gobyerno ta, ini last resort ini mo kay tungod nga ang aton nga pungsod pigado. We are a poor country. Ang aton nga healthcare system pigaw. It is weak. Why? Because our government did not invest in improving our health system through the years. That's why last resort ini ang lockdown para ang mga kontaminasyon, panglaton, mahinay-hinay, kag eventually maguntat samtang gahulat kita sang bulong o vaccine sini. Ti pangamuyo lang gid ang aton sini nga mahimo kag disiplina. Pero ginaliwat ko man nga mabudlay bala sa pigado, pero ti kabudlay kagamay sa ila balay. Ano bang social distancing kung hindi magwa ang isa sa gwa sa inyo balay? Kung magwa ka mo sa inyo balay, maski pagani sa inyo balay, paggamit ka mo sang mask. Kung wala ka mo mask, may mga panyo, makamuda kag tuwalya, ihigot nyo sa inyo mga baba, kag ilong. Pangita ka mo medyos, kag magpaaraw kayo, pag sunlight ka mo kunaga, kag-aga, gapainit, gikuya sa akong likod, dire kayang COVID, inahigo niya unagid baga ta. Sus. Amo na mga hapuon pareho sa hamon, no? Hapos kayo iguon kay ti ordinaryo gani iyang adlaw masi wala COVID ko ubo ko ya. Adlaw halos ya ti kun hindi ko mag-puff o suyop sina akon inhaler, hindi ya maayong akon pangginawa. Amo na nga ginapangabay ko ang tanan mga muyo gid kita. Kag hindi magalin sa inyo balay. Kag sa inyo balay mismo kung mga gaubo ka na, gakarahat ang tutunan mo, sukso ka na sa mask. Kung magwa ka sa imo balay sa ugsaran, sukso ka man mask. Kay why kita kabalo, hindi man makita ning aton panguntra ning COVID ni. Why kung makita talang ni kang matapungo tay, matumba. Mabato na lang ta patay-patay, no? Oo, kag wala ginapili. Pagaranon, imol. Mas damo pa gani kay kung anong kayo nag-travel sila abroad, no? Diba? Correct. Diri sa Bacolod, Subong, pandam lang gid sa tanan. Kay may local transmission na mo nang akon nga nabatian. That's why hindi ka mo magsalig maski sa imo kaingod. Magatag ang imo kaingod, magistorya sa imo. Hindi na lang magistorya, bala text na lang ta. Correct. Text na lang ta. Cellphone na lang ta. No contact
rule imuon tagid no contact mismo sa aton panimalay 6 feet away 6 feet away di kontigado ka mabudlay gid man. Aha. Panawagan ko bala Action Radio sa Ah. mga barangay captain, madugangan nyo pag inyo pasensya. Kaya mga tao, siyempre kung napigado na gutom, hindi sila ka drive tricycle subong, wala sila bugas. So, siyempre, manugit sila nga, tatlo lang ni kakilo kap. Sa 3 ka kilo kap, isa lang ni namon kaadlaw. Hindi bala? Pero hindi man naton ma-blame ang aton lokal na gobyerno, ang mga mayor, kapitan kay siyempre kung bala iubos nila hatag na sa inyo, kundi buwasway na. Correct. Diba? Ang wala man, ang national government, wala man kapangatag bugas. Wala ya. Ang inapanghatag subong ya Action Radio, ang ining 5,000 nga cash assistance ng DSWD. Sang ginasulat ining guidelines, ang tawag ako sa amiga kong assistant secretary, tagay Lilo, si Rhea Peñaflor. Kaya naka-meeting kami sina. Nahimo tani kami voters education nga programa sa 4Ps Okay. na mga beneficiary tiway na nadayon. Sang mo sila guidelines amo nang ilang napautukan kung paano nila ina madivider ang kwarta. Kag sino lang ang makabenepisyo. Okay. Inang 5,000 ninyo kay 8,000 sa Metro Manila na iya. Para ina sa mga tao, mga pamilya nga wala sila sang permanente nga obra, why sila balaga sweldo. Tawag sila informal sector. Mga vendors ang galibod di sa amon sang saging kag ibos di kada aga dula nagaisimana way nakalabay. Ina siya, entitled na siya. Tricycle driver, entitled na siya. Construction workers nga panday-panday lang bala. Wala bala gabaton sang sweldo. Amo na ang informal sector, sila na ang makabaton sang 5,000. Kung 4 piece ka na subong, makabaton ka man sang sang 5,000, lakip ka manda. Way labot sang imo ginabaton na kada bulan bilang 4 piece. So, ang budlay gid action. Yes. Ang pag-distribute sini sa mga tao. Correct. Kaya hamak mo na nga balay-balayon na sila. Hindi man ka mo pwede kagwa. That is why, pasensya lang mahulat ta kay maabot gid. Kaya ara naman, gina-download naman ang mga kwarta. Ang lang nasiling ko sa akong Twitter, sige ko to kakulit siya Asik Rhea. Aanin mo pa ang damo kung patay na ang kabayo. Ngani man. Subong, magdasig-dasig sila. Gini mga checkpoint, makomentaryo lang ko action na. Gani man. Pero inuway attorney, siya mo ganino nagwa ang result? Sang imo nga attest? Kagapon, ginpabalo ako ni isang infectious diseases unit. I see. Again maano lang ko sang komentaryo sa checkpoints kay sa pagsugod ko di March 14 sa Bacolod, nagabot ko di way na kuya nagwa ka isa lang kuya nagwa kay nagbakal ko sang bulong ko. Antes pa tuya sang akon nga nabalaan nga ang congressman gali nga gin-meeting ko nagpositive. Amo tong ang symptoms ko gin take note namon. Ambal ko na sa mga doktor ko, isang 15 pa lang yan, nag-ubon ako. Pag-abot ko di, so gin-check up na ko yan sa utod ko, gin-tagaan ako bulong. So, pagkabalo ko sang 25, nga nag-positive siya. Ang 26, pamangkot ang Corazon Locsin Hospital, kung bala kinahanglan ko mag-test, nagsiling ang doktor nga ma-test gid ko ya. Kahit tigulang na ko, asthmatic, gaubo. Amo na mga simptomas, bantayan ta. So, kabalo ka action na nakabulig man sa ako na. Luya. Ginger tea bala sa labat, wala sugar. Pero kung way ka mo da ininit, uguma na lang ang luya. Kag rabanos. Rabanos, kada adlaw rabanos nga may sugar. Kay ina makabulig bulong man sa imo tutunlan. Ang aton nga mga bulong piyan-piyan lang kay ti.
hindi man kita kagwa, pero diri mo marealisar, nga ini galing mga pagkaon nga sa una, hindi ta pagkaonon ning mga kamuti leaves ta sa tupad namon wala. Mm. Karon kada adlaw ga kamuti leaves salad ko butangan rabanos. Oo, ini tanan nga pagkaon na andan ko na sulod sa isa ka bulan, i-continue ko ni amo na ang kinanlanon ta. Sa Yes. lawas ta, kinanlanon sa lawas ta, amo lang ikaunon ta. Aha. Hindi man kinanlanon ang serbisa. Hindi ka manginom ka serbisa, inom ka na lang taho. Oo. Di ba lad? Yes, Marami correct. pa. So, aton nga lesson sinitanan. Mm. Number 1, nga magpaninlo gid kita Mm. sa aton nga kalawasan kag panimalay. Mm. Yung frequent hand washing na, hindi na yan sila nga 3 times a day ka lang hand wash. Minimum ka 15 ka mag hand wash. Mm. Ha? Sang gabula gid nga nga hapon kung wala kay alcohol daya okay lang na, pero kung may alcohol ka tapos ka hand wash, ma-alcohol ka gid ka, hindi ka gid magtandog sa imong mata, ilong kag baba. Kaya Okay. na take for granted ta eh. Di ba la? Kasi mga tao, why man sila alcohol, pero may tubig man kamo kagabon. Mm. I see. Kada mag-drive ka mo tricycle, antes ka mo magwa sa inyo balay, suksok na kamo mas, hand wash na kamo. Basta baton nyo sang kwarta sang kag uli ay kwarta, hand wash man kamo. Magsunod sa inyo pa ni malay, hand wash man kamo, bilin sa patsinilas sa gwa. Kag mag-ilis gilayon ka magpaligo. Correct. Mas kitigado, manggaranon, makahimo sina ng mga disiplina sa lawas. So anyway, Attorney, we are very happy and thank you so much for the time. Ginhatag mo karon nga aga kabay pati makabuligid no kag inganyo gid no maka-encourage gid ang imo sining minsay karon nga aga sa mga listeners naton nga nagapamati diri sa Action Radio Bacolod. Salamat gid Attorney for the time again share mo sa Action Radio. Salamat gid sa tanan, maayong aga, mga muyo gid kita kag proteksyonan ng aton pamilya. Good morning. God bless Salamat, sa imo, gid. Attorney. Thank you, Commissioner. Thank you. Action Hotline. Now, perti si Commissioner, no, damo man siya sanggin share kag sanggin hatag based sa iya experience. Tinglain nga daan to suno sa iya, may ara na siya ginabatyag o buman mo. Nya wala pa yan ng COVID-19, may asthma ko yung problema man. Now, ang mayong balita, at least siya negatibo sa test results sang COVID-19. Ti sa aton nga magka-action nga nagamonitor da, amo na ganing ambal ko, why malain ko magsunod kita sa guidelines ng gobyerno, kay ini para sa aton benepisyo. Now, ang problema galing, are, hasta subong would you believe, ginabaha kita. Hindi baha nga literal nga na dala sang ulan. Puwerte kadamo sa mga mensahe nga ginapadala sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Parte sa problema sa panagtaganay sa food packs. Anong problema? Iban way katilaw. Tinanoy ni man, di na diferensya diri. Dapat ma-address ni kay way pa kita siguro after siningasiman na balakon ang gobyerno mag-decide na after April 14 o kita po sundan ni. Pero kung ako yung maglantaw, hindi ni madali-dali tapos ang enhanced community quarantine, basi kung mangin extreme pa ni ulihi, bangon ngang cases na ganamo, Bacolod do, POI, 7 na, Action Hotline. please cooperate with the government. But the government, mga officials naton, because magambal kang gobyerno, kita na nga tao mong, we are the government. Ang nagaservisyo sa aton, officials of the government. Amo na ganing nga challenge ko sila, please, i-address taman halin sa panagtaganay sang bulig. Hindi mo yan mabasol to ang pigado. Nga magpaninguha, magwa kang mag-ideya nga may kaunon sila. No? Pero kung ang pigado nagagwa para magligoy, mag-istorya, magkutso-kutso, mag-display lang sa ugalingon la sa guasang puluyaan nila, mayo patiner na lang tapaliyog sulod balay ta. No? Para nga likaw kita sa problema. Action Hotline. Tinitanan, tinguan ta nga ma-address, ang mga problema kag concern ninyo, hindi kami adres sa Action Radio, ha, suliton ko, makahatag sang
bulig sa inyo direkta, especially sa ginapangayo ng mga food packs. Kay may ara kita natungdan nga mga opisyalis sa gobyerno halin sa barangay hasta sa syudad nga mag-provide sina. Suppose, galing question nga way kamuya mahatagan. Amo na kuntani, tingala ko tuod. Amo ni nga dapat siguro tinguan man, sang in charge gintugyanan ni Mayor Binglo na Diadri sa Bacolod, pwede magkamo makapamangkot sa counterpart nyo to sa Iloilo mo. Anong gingamit nila nga sistema? Man, bisan diin ka magmonitor sa Iloilo, sa mga radio stations, and sa ila sining nga mga newspaper agency o newspapers, wala tuya, hindi tuya damo gid ang reklamo katulad diri sa aton nga pigaw ang panagtaganay, tiga nga nagamunaw. Ha, nga nahimo man ni sa Nueva Ecija, tag isa kasako gani panagtagla tuya. Kaya mo na ang $1 million question. Nga tingwan ta ma-address, hindi pagpasiguro kay hindi kami gauyat sa pundo nga batagan kamo. Sang bugas kay nugatag sa inyo. Ti galing ano ni man nga ang wa sini karon kung pamatian tang reklamo sang tawo, ang pagpanagdag distribusyon sa food packs hindi kay gina-qualify pagi sa status sa pangabuhi mo, kay ang ginareklamo sang iban palapit sa luwag, why sila kunuya matalupangdan, which is a valid complaint. Ti please, gakaon man ni sila mo. Ay ning mga pigado, kapin pa mga pigado, nga way matagan ninyo, mabuhi, gusto man nila mabuhi. Kay ang gwasi ni kundi ni ma-address, hindi sila mapatay sang COVID after April, pero basi mapatay sila sa gutom. Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan.
Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. 7 ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-experience sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa.
Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas sa gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal,
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sansan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon nga ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene. Roll now. Action Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:53 na sa aga. Grabe ang mga mensahe sa aton ginapadala ho. Damo-damo gidi ang pamangkot gyapon no. Although nga ti available sa Facebook, pwede mo kita ang explanation dira ni Ma'am Pasita Teros ang DSWD diri sa Bacolod ang sa province. So ipagani kita makakontak sa ila. Ang lain naging DSWD sa region, hindi kita makontak ang iya cellphone. Tani pangita mga musang PIO nga inang anytime bala kabalo ka subong nga tiyempo ang maka-explicar lang sini kag makabulig sa kampanya ninyo patag sa tao, amo ni ang radyo, amo ni ang mga mainstream media nga pwede mapalapitan even sa social media. Amo na gani dapat tani gamiton tang teknolohiya bla para nga mapalabot ta sa tao ang information drive. Action Hotline. Kaya iban pagbati lang gambal ang presidente, siling yan nagambal lagi si presidente nga tanan. Amo na gani nga may mga post kami sana all kay duway kami madala sa listahan pero ang Bacolod daw subong pa maumpisa, no? Ang distribution nila sang mga forms parte sa Social Amelioration Program, no? Ang SAP. Pero ari pagid ang pinaka-importante, pagkaon, no? Pagkaon. Amo nang damo iya reklamo subong. Yung way pa ni karapot sa amon gyapon ng kuano? Ang supply sang pagkaon. Now, bisan sa Bago City, da mayor may kapamangkot de kay ginpaagi man sa amon drama talent
si nang analis siling niya ipiliog pamangkot kay Mayor Yulo bikay diri sa amon siling niya ang napanagtag lang din iya sa barangay nga 1 ka kilo nga bugas mo nga ibandi ga problema gid no ginagutom na gid. Action Hotline. Good morning lang kay Jessica De La Torre Imia. Bachelor siya Puhas, Nida Siguanse, Jupit Itabag, Juna Palier Soriano, Kanyeti Evelyn, Rosario Tutor, kay Juna Palier Soriano sa Kuwait sa monitor, regards tanan nga taga Mulubulon, araman si Mulubulo, kag si Ching Impaunar. Oy, kapon galibatan ni nung Ray, kagawad Ray Hika na nagpadala minsay, sa matanod nga nagabantay subong sa border, may nga sa inyo, mga barangay officials da, halong gid. Action Hotline. Ellen Caburubias, Vice Mayor Sanguna, former Vice Mayor Med Magada sang Kando ni Monitor man. Marlon Sikinia Caniete, sa Pasay, gili si Even Subong. Si Arthur Siguenza, Casmore ninga. Elizer Esplique Jr., harapan si Paring Basti Girhin, good morning. Rodolfo Bibot Song, Joy Espuerta, Jan Mendoza Hicana, Dan Islafor, Philip Laurente, harapan gamonitor siya sa Barangay Minuyan, si Joy Espuerta, yara sa Fortune Town, no? Classmate ko, Renato Panoy Torres, morning. Gerald Sulog, good morning man, Southern Negros Association of Mountain Bikers. Former Vice Mayor Tadi Saison, Janet Tondo Dihano, Javin De Villa Pristine, harapan si Ted Ko, Dayan Gonzaga, Nonato Magbanwa, John Flora Mercurio, G. Yatso Veri Dilag, Gerly Basister, Rinaldo, si Axon Alvin Galio, Talisay City Police Station, Monitor sila, good morning, J. Marie Lagunday, o regards kay Edgar, no? JC Diquilato, ano, ang head dara sa Bureau of Fire Protection sa Moises Padilla. Araman Talisay Police ang monitor, nabasa ko na. Benjo Gonzales Gargaliano, Paul Robert Palier Soriano, Oyen Colmenares, Madam Maing Aga Amantered, Jenin, si Maninoy, Mario Salanap Amaka, haraman ga monitor, Angel Rosia May Santillan, LD Magbanwa, oy, Colonel Maing Aga Simo, haraman si Elmo Retiracion, Bong de la Paserbong, Maing Aga, Mary Jane Baterna Piral, kag Marieta Montuya. Damo mga pamangkot ni padalaho. Isa-isahon ko ni karon basi maudtuhan tani. OTTG Christine Gali, si Idri Kaport, kumusta ka da? Sir, good morning. Saudi Arabia ko si Lynn Ruby. Torko. Pre, mayong quarantine nga aga. Paring Torko sa Isabela, da kumusta ka? Joseph Emmanuel Kahilig. Oy, si Iman, kuno ka pamati si sa kuno. Toto Iman, morning da sa Iloilo. Kumusta ka mo da? Maria Luisa Albay, Akson Radio, watching from Barangay Bata. Good morning, sir. Nga ang iban, Xerox copy ang ginapanghatag kag isa ka kopya, ano ni man? Xerox copy isang ano ni siya? Sa amelioration, social amelioration, di na pwede. Yes, amuning lain. Nga may mga photocopy kamo. Iya kay lusubong pa man umpisa. Hotline. Alas 8:59, Christine Arua, may gagarson art, nag-IP live sa Victorias kuno. Lensky sa last good nga idea action art nga may pages ang DSWD para madali masabat ang mga questions sang kada isa na correct na. Ariyo ko sa DSWD, kung ako sa inyo to, abi himo mga mo sa mga panibag-o nga innovation eh. Ang tao aram lang gitiner sa balay niya, mamonitor nyo pa kung sinong way madala sa listahan, kag pwede nyo ma-validate. No? Kabalogi kita kag naka-insinding, at ibudlay man para sa inyo magalakalibot mo. Ang ara sa barangay sa kapurukan magalibot. Tinano ini, no kay damo sa kapamangkot gapo no, parte sa social amelioration program. Labi na gid sa tagtaganay sang food packs. Why gid si Ma'am Paset ga kwan ga sabat kay gusto ko tani kay Ma'am Pasita i-update man nimo kay base ang tao naga paminsar
Sabi nila, siya, ano man, may ara pa man tuguro masunod nga mga food packs i-deliver. Man kung way ka ni obra, kita nga may mga edad-edad, mga ginikanan, makaantos niya hindi magkaon, maprovidean lang kabataan nilang naga-iniwik, no? Nga nagahilibion bla. Sorry hindi man ibaboy yung tao, pero lang tao bla. Sakit ba't yagon kung ikaw isa kaambay ng bata mo, gapayo pagkaon, nga way ka sang mahimo, kaya ara ka ginakwarantin sa balay mo. Please, gusto nato ni nga ibalutan ni sa aton mga opisyal. Hindi lang ni subong. Ano kung maglawig pagid, maano kita man? Anong himuon sa, anong matabo sa aton nga mga pigado? Amo na gani silingkutan ni isa may mga ikasarang pamanlang bala. Ina mga tao nga may pulo-pundo kamo, hindi na lang kamuda magpasakop kang magpangayo sa ginapanagtag ng food packs. Iatag na lang nabi sa mga pigado daay nga nginang wag gid kaunon. Galing kay hindi sila qualified mo amo nang iban. Halimbawa hindi ka butante way kuno ginahatagan. Mga mo nang mga question. Dito way manginambal ang qualifications sila dapat butante basta ra ka sa barangay dapat guro hatagan tan lang na. Hotline. Ang sa uli ang sila nga way siyang napatay sa COVID sa barangay niyo pero may tao nga masapuan na lang kauntay. May tao nga masapuan lang kisil na sulod balay nila. Nga ginatiniran o kon ginarintahan. May ara gani mga subdivision, yung high-end nga mga subdivision, pero ang nagabantay, kuan lang mga ordinaryo nga tao, timayla ko ng amo, mga nagpa-star si mo bilang caretaker, abilinan niya ka, no? Okay lang na sa mga mayad batasan ng mga amo, pero kung wala, karon kundi pati ikaw na butang sa alang-alang. Action Hotline. Maayo ang imo sining ginaistaran nga balay pero way kaon-kaon karon mano ka kundi nagturong kalimutaw mo ya. Why gid action doors si Ma'am Pasita pero kay gusto tatani pa-explicar ni sa ila dugang gakwaon ang mga update sa ila sa distribution sang food packs. No, kung ano ng status, subong pila na ihan man, ang kadamuon, ano nakadamo sang pang-distribute, may ara pa na bilinda. Kung ay si Vice na lang kay ti subong alas 9:03 na, kung isipon na ton until 12 midnight, ti may ara sang 15 ka oras lang nabilin para sa mga persons under monitoring nga 57 diri sa aton nga mag coordinate sa mga miyembro sang BIHERT, no? Tapos si kamuni, no, way kita gapahog pero ti kainit na gid ni Vice nga kung PUM ka dapat cooperate kamo. Ti sila ilayan nagpalanago, way gani may baluan kun diin subong ang ila sining lokasyon. Ano ka mo naghalalin sa purok nyo da? Din ka mo nagpalanago. Action Hotline. Hindi man na malain gurong nga PUM ka mo At least, ginamonitor ka mo sa city. Kag basic kung mabuligan pa ka mo, kung kinanglanon nga dalon ka mo sa ospital, no? Kung may mga sintomas ka mo da, ay na ano. Ang lain siya na yan kay ginaproblema at nakadaan subong ang mga individual nga wala sang mga asymptomatic. Way isang bakitan ka sa individual nga may ara sang sintomas sang COVID pero ti carrier gali amo nang isa gi ka worst mo nga ginaproblema sang mga health authorities mo. Now sa Negros Occidental i-check naton kay Colonel Romeo Baleros man may pulis na nga napatay. No dito sa nasyonal galing nga balita. Bangod nga ti expose sila ara sa mga front line naton o kunara sa front line nga nagaserve sa mga check-up points kag ti gabulig sa aton sining mga authorities sa Department of Health sa barangay sa banwa kag syudad ti ang pulis naton iban ganito lang way nagapuli sa ila mo balay ang iban nagapauli man pero isolated sila. Layo yang ilang ginatulugan sa kabataan nila, miyembro sa ilang pamilya, nagasakripisyo para sa aton tanan. Now,
gusto ko ibaluon kay Police Colonel Romeo Valeros. Kung diri sa aton sa Negros, damo kita mga pulis nga ra sa frontline. Ano bala, way man sang mga nagapakita sang sintomas, kumusta ang health nila, kumusta subong sitwasyon nila, subo-subo man. Colonel Valeros, way man ni group pulis lugar ito magbakasyon sa pamilya niya. Online sa hotline. Joining us this morning is Police Colonel Romeo Valeros. Sir, may ngaga. Magandang umaga po sa inyong lahat at sa lahat po ng ating mga tagapakinig. Action Art po, ng Action Radio Bacolod. Live po tayo ngayon sa Action Hotline. Sir, gusto ko lang po kumusta yung sitwasyon po ng ating mga PNP personnel, lalo na yung mga naka-assign sa frontline. Kasunod po ng nangyaring record doon sa national na mayroon na pong 2 pulis na namatay dahil po sa COVID-19. Kumusta po yung mga police officers natin? Meron na ho bang na PUM o meron na ho bang may karamdaman, no? Lalo na doon sa pag-duty nila sa mga check-up points po? Sa ngayon po ay wala naman pong tayo nare-receive na report about our personnel na suffering from severe cough or any other ailment. So far, they are in good shape. They are in good physical condition, and they are high moral because they are doing this for the health of general population. So, masasabi natin na malakas pa rin yung pangangatawan nila, yung physical condition nila to give service to the people of Negros, lalo na yung andun sa mga check-up points po. Opo, at mayroon naman po tayong mga precautionary measure na ini-implement in order to prevent our personnel be infected of COVID. They were given protective equipments, and they are religiously implementing the social distancing. So they are aware on some precautionary measures. So yan nga, sinasabihan din natin sila na habang ating pong pinoproteksyonan ang ating mga kababayan, ay protection din natin ang ating sarili at ating pamilya. Lalo kung pagkagaling po sa trabaho at pag umuwi ay hanggat maaari ay wag munang pumasok ng bahay nang hindi nakakapaglinis at hindi remove ng mga sapatos, ng mga damit na po pwedeng mayroong virus. So mayroon naman tayong mga briefing about precautionary measure. Apa. Sir, doon po sa mga miyembro ng kapulisan natin, may mga karagdagang mga units na galing sa PRO6 o na dinagdag, lalo na yung serbisyo ng iba dyan medyo mahirap kasi, lalo na doon sa mga frontlines. May mga ba tayo dito? Ano ang template natin? Ano ang direktiba natin doon sa mga nagdo-duty, sa mga check-up points? Alternate ho yung mga nangyayaring duty nila? Ano ho ba? Alternate po yon. Mayroon po silang time na magpahinga at yung usual na palitan every shift ay ini-implement po natin yon. So far po, wala po tayong ma-generate na additional forces from the regional headquarters because other provinces ay nangangailangan din ng additional na personnel. So for the meantime, yung ating mga reserves sa Regional Mobile Force Company and other reserve forces from the region, they are on standby and ready on call anytime kung mayroong kailangan ng serbisyo nila. Okay. So finally po, mayroon po kayong mensahe sa lahat ng hanay po nating kapulisan sa probinsya at sa mga mamamayan po.
Unang-una po sa ating kapulisan, wag po tayong magsawa, wag po tayong mapagod sa ating ginagawang sa kasalukuyan sapagkat ito po ay kasama sa ating tungkuling sinumpaan na magserbisyo at magprotekta sa tao. So maging magalang po tayo sa mga na-check natin sa lansangan at maiwasan po ang pakikipagtalo. Pakiusapan natin at kumbinsihin natin na wag na lumabas ng bahay. Anyway, tayo po ay nakalimang araw na. So, mayroon na lang po tayong iniintay na 10 araw at makakaroon po tayo ng assessment kung yung pong ating PUMs at PUIs ay totally nagbaba na sa zero at yun naman pong identified infected kung nakarecover na po. So, wag po tayong magsawang magtrabaho at malalampasan din natin itong laban na ito at na inaasahan ko na sabay-sabay tayong sisigaw na tagumpay ang laban natin dito sa ating hindi nakikitang kaaway. At para naman sa ating mga mamamayang Negrosanon, patuloy po nakikiusap ang ating mahal na Gobernador Bong Lacson at ang mga iba't ibang mayor ng ating bayan at syudad na tayo po ay sumunod sa ating ipinatutupad na huwag munang lumabas ng inyo-inyo mga tahanan. Anyway, nag-provide naman po ang ating lokal na pamahalaan ng kaukulang suportang pagkain, food pack. At yan naman po ay na-distribute sa inyo yan para hindi na kayo lumabas ng inyong tahanan para bumili ng pagkain. At ang ating po namang national government, mayroon naman pong nirelease na fund for distribution through DSWD. Hintayin lang po natin to at ito'y mabibigay sa inyo para naman kayo mauyadahan habang ang bansa ay nakakaranas na ganitong klase ng kalamidad. Colonel, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Good morning. Maraming salamat po. Action Hotline. Ang tagpamuno sa Negros Occidental Police Provincial Office. Hopefully in a short while, maging available na si Vice Mayor Elcid Pamillaran or Pasita Tero. Damo-damo gidi ang nagapamangkot sa ato nit hindi magkuya kasabat sini kay we are not the authority and why tagani gid hindi takos blang guidelines ni kay primero ni natabo sa aton mo nga monitor man si Nanay Indang Munton ang mother-in-law ni Toto Wilfredo Monies. Thank you gito for listening kag amo man kay paring Sindoy Ransi. No, salamat sa inyo ari po, sus ang mga mensahe nga pamangkot tanan ari damo-damo gid ya. Siling ni Erna si Erna Valiota kuan siya, nagapalabot sa greetings niya. Good morning kapamati kami dia. Jerome Lipnia. Take care ko no. Salamat gid sa Jeddah ga monitor man si Marmon Di Toriano. Action Art, good morning. May suspected POI diri sa Abada, Iskay. Pwede na magkatuan sa barangay. I-report na sa barangay No, galing kiti paano sa nag-POI. No, kaya actually mangin POI ko lang kon may direct contact ka sa mga persons nga nagpositibo or na-include sa POI. No? May direct contact kati laban-laban kagid nga ma-POM. Wagig ko siya na ideya. Salamat. Good morning, Action Art, watching sa Tangub. Sige. Ari pang ibanuga pop-up gulpiada abi. Action Art PUJ ko, wala na biyahe, paano ako ka-avail sang SAP? Wala man ko di ginkantuan, paano ako ka-fill up, ari ko di sa Abada. Black 1. Sus ka na mo damo sang siling niya watching live every day. Hope makalabot man di ang ayuda sa Barangay Vista Alegre, Bacolod. Kita mo na? Vista Alegre, kuno way sila malabutan. It's really true. Sana pantay lang. Kita mo? Mga wala na lista, ti nga. Siling ni Love May,
Dawa Villalba. Singa kunway kami malista ti Balda. Action Hotline. Alas 9:15 na. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang nabilin 15 ka oras na lang para sa mga POM. 57 kamo. Ay, siling ko daw ang ugtas, hindi lang kami diri ka ugtas mo, kabalo ka kung nagagwa ka sa balay mo, magtrabaho ka, nagadamo pa minsaron gusto sa utok mo. Di ko mabatian mong balita, yan kami mga POM nga nagapasaway, kay linit gid man tuod mo. Di kasi na maakig yung way ga kooperar. Action Hotline. We have Vice Mayor Elcid Pamilyaran on the line. Vice, good morning. Yes, Action Art. Mayong agagid, mayong aga sa aton pagpalamati. Sir, 15 ka oras lang nabili, no? Para sa mga POM. By the way, why man ka-update sa mo mga barangay, ang miyembro sa task force kon nabatian nila to kag nag-coordinate sila sa BHERT na to, atong 57 POM? Yes, Action Art. Why untat ang tinawaganay sa akon. Subong, damo-damo. And I'm happy to report nga daw nag-cooperar. Bao? And ato nagkalat to iban sa City Health. Mayo? Galing kay Daway man to, ulay pa to skeletal force. So, amo ni siyang problema, Action Art to. May mga lapses man sa aton nga BHERTS. Kaya ang aton protocol is that kundi halin kambi sa Manila, ma-fill out ka to sang form sa airline. Then tipunon ini ni kaap kag i-download sa mga LGUs kung taga Bago ka, kung taga Silay ka, kung taga Bacolod ka na download na to nila. Pag-abot sa aton City Health, ihaboy man ni sa City Health sa respective barangays ta. Sa aton BHERTS. Then si BHERTS, mamonitor siyang health condition siyang POM. Kaya tanan nga nagalin sa Manila or Cebu or anywhere, basta sa sulod ka sa Negros, considered ka POM, di ba? So, sila, why mangguro kabalo or why kabalo sa ila functions, wala na nagfollow up si BHERTS sila. Is alam laging katuan, which should not be the case. Kaya after 14 days, mabalik dapat si BHERTS kay POM. Kamusta ka? Ang mga signs, kung wala, may issue si BHERTS ang certificate na natapos na ni Juan de la Cruz ang iya 14-day na home quarantine. Okay. And he is in good condition. Daloon ni POM sa City Health and mangayo to siya final nga clearance. So diri may problema di kay damo di ko karapal tinawag di. Naway man din nagkadto si BHERTS. Di nag-lost track kami. Naway naman ko din follow up. Ulat man lang kami. Pero why man sila naglalagaw kuno Vice? Siling ko Vice, why man sila naglalagaw ya? Napaintindi sila, hindi sila dapat magwa sang taga BHERTS? Well, amo na tani ang function ni BHERTS ngay si Tuit na si POM wala galagaw. So kung wala ka na nagpalit, then chances are basi naglagaw. May iban nga naglagaw, may iban wala. Di ba? Okay. But very ang aton damo-damo kit nawag and hoping maubos sila naton sa may taga Murcia pa kanin nawag eh. So hoping sa Lunes ang iban way ko list eh. So sa Lunes pang opisina ta, then daw successful Action Art ang aton campaign. Mayo gani gali kay mayo ni gali kundo pandaman sila kagatagan ultimatum kay at least sila na lang ma-coordinate. Now, di bangod ni Sir gin-inform ta na mga barangay captains, sa mga barangay officials kay kinahanglan amo na yung dapat imuo no kag maserbi eleksyon ni nga kabalo to way pitakbalo ni tuod kung malawig pa ning parties COVID ni nga problema ta mo. Kaya mo ni nga sir pagkatapos kung makuha ang ila detalye, nila telephone number, kag interview ko ambe
Sa natabo, kag kung may lapses sa PH na ton, tawagan ko sa kapitan. Nga mo ning ngalan ni Juan de la Cruz, amo ni siya sa star sa amo ni Purok, amo ni number ya. Tapos na ni siya quarantine, so masyaran ni sa PH. Okay, okay. Pero, Vice, mayon na at least good news. Pero kung madayon, ginban paglawag, sini kung ingiban di gidya, ti ano din yun pa paglawag sila, buwaso or sa Monday? Sa Monday ko ni sapon lawag, sir. Sa Monday? Sa Monday ko at least eh. Sumakantos ko sa Monday, to kung ngayon sila clearance, din mapanas sila sang titel. Now, karon may mga damo, abogado mo. Na may privacy law, kita ko no. Nga basi ako pa makusaran. Lang taon ko makonsulta man ko sa ibang abogado. Kung hindi mo lang kumakusaran, di pang lawag ko kidinalan la. Pero kaya mo may time nga pasisala man ng beherts ka mo. Di tagaan ta chimpo, tapuson ko ni siya. Sige. So anyway, at least may mayong ang nami na ya kay positibo ang resulta kag epekto sang ginhimo mo nga paghatag sang ultimatum sa ila. At least nagkuan sila nag-cooperate na subong sa government Yes sir, amo na liwat ang aton nga appeal sa publiko naton. May ara naman ta action art gapon nga another positive naman. Gani pito na sir no? Yes, hindi namin, no? Kaya ang aton nga kwan, nagasaka instead of going down. So, base pala, di tampaktan kung sige na siya saka. Karon ti may extending aton enhanced community quarantine. So, suffer kasi So may ara possibly kamo evaluation sa IATF kag ina sa unta posible yung balaan kung sa parte sa extension? Yes sir. Siling ko sa nung assessment yung sinisar after pa sa 14 or within this weekend basi may ara kamo assessment nga kung possibly i-extend o kung hindi? Tapuson tagid action art ang aton 14-day nga enhanced community quarantine. And dinami na ni kido damo na din pang swab kay may test kit na tamo. Gani. So makakuha ta sang kwan pala statistics, data. Okay. Oo. Kasi si Mayor na ma-evaluate upod sa task force upod sa province kung extend ta or hindi. Anti pangamuyo tang manaog ni siya. Yes sir. Although separado man nga function no kag ini belongs to the DSWD siya aton diri DSSD pero sir diri bla sa Action Radio so perting tinawgan na hindi wa ipis nakabaton food packs mga amo nga reklamo tigaling yan ni Madam Pasita Tiro pamantyagan ko pati ikaw guro ginaniklamuhan nila ni ay. Well damo kiti ang expectations sa sang tao tanan. Honestly sa amon to barangay sa Boulevard may ara to 87 families nga wala man madala sa list. So gatulok to sang masinulubon niya kasi ang tupad balaya. Kaya sa Boulevard dinda. International mo ang imo tupad balay barangay 14, ang imo tupad balay 16, 13. So ang aton to yang pumuluyo na tatapan naton may 87 families to nga wala iya katilawgit. Sos. Amo to silang post pala sa video lang nga nangayo kulit kito Duterte. Dito may sobra man ko din nga bugas, di pinanagaan ko to ta 2 kilo Kita mo na. Di amo ni sir ang reklamo dahil sa inyo. Everybody is expecting nga tanan sila makabaton. Kaya tinasiling si President Duterte nga all mo. Bisan sa amelioration mo lang tabo. Di all ti ginamo naman, klaluoy naman ni si Kapitan, kay kun all, 106 million ta mo ang population ta. Ang siling ni President Duterte all, pero 18 million lang ang makabil. Di tanan, siling na gito all. So, although nga qualified ka, ara dangalan mo kay senior citizen ka, or PWD ka, or solo parent ka, or lactating mother ka, tricycle drivers ka, vendor ka, fish vendor ka, construction worker ka, or empleyado ka nga nagsirang inyong negosyo ni boss mo, layoff ka or
palin ka kadali, qualified ka man. Mm. But then, sobra na nakaroon 18 million. Correct. So siling ko gani sa anak ko, di kung kulang imo yung forms o kung kutang ang ginatagsi mo, i-raffle mo lang na para may isang patas ang laban. Nga di, man Hindi karon ka ba basulan sa pumuluyo. basulon ka sa pumuloy kami pinilian kaya. Yes, so kung raffle mo, kadabalo silang transparent ka, way sa may mga agency mo. Aha. Sige. Anyway, grabing naging ring cellphone mo damo ka panawago. Bye, salamat gi sa time karon nga. Thank you, God bless, God bless. Makon mo to, batian nito on the background. Gari naging ring ya. Tiyan mo na bala tuod, sila sa presidente, mga Pinoy hindi ka mo magwa because lahat po kayo makakatanggap ng tulong ng gobyerno. Pagkain, financial aid, tiya makon, pila ka milyon to ng Pinoy, tiga paminsyal sila, titanantan ni matagan. Now, 18 million lang gali ang mahatagan sa gobyerno. Resulta, magapauli sa isa ka problema nga magalukdo ara sa barangay kang nagapanglista tinatawon tani pero siguro dapat may ara man sang himuon nga initiative ang city kay kaluluoy man tuod mo ang tao halimbawa 3 kadlaw nang away kakaon manon na bikron hindi siya ayan magmasakit hindi siya ayan bangod sa gutom, di yan magturong kalimutaw niya. Nan, ti problema gidi, galing ti why kita sa normal nga sitwasyon. Pero, pangitaan ta ideya. No? Pangitaan ta ideya kung paano ini. Kung ano ina nga maideya, dapat hindi niya magalin sa amon, kundi ina magalin nga inisyatibo sa aton natungdan nga mga opisyales. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit. May tegsakon siling niya, may home quarantine pass ka, luyag mo man magpamakal tani sa bukas ng mga kuan bala grocery stores, huwag kagaling kwarta. Yan nung kuning home quarantine pass ko, sir man. May sakyan ka man siling niya series galabay. Yung pag-abot sa grocery store, hindi ba ko kasunod yapon? Kaya way pa ko inog bakal ay kaluluoy man. Kaya way mo kong yung tagaan sa amon. Di nga may home quarantine pass ko. Ay, nano ini man? Way naging ko galing tiyempo si Mampasita Tiro ay gid. Ang DSWD Regional Office, ang PIO, way man. Ti pasensya, hindi ko gid makita ng iban nga mga gusto tatani ipamangkot sa ila ho.
Tiwaraton tani, basi karon sa ito, magsalabat mas lang. Hotline. Ang aton lang reminder sa inyo, pabakura na lang inyo immune system. No, ang aton ni kayong lawas, amuning kapital tagid ang aton sining hinganiban karon nga panag-on, no? Ang iban nga mga PO ay nakasurvive kay bakod immune system nila, no? Nakatibawas sila, no, sa COVID-19. Di amuning aton man pamato ka gina-recommend ko gid sa inyo ang produkto sa Dr. Alfred's Myrmangosteen Capsule. Damo phytochemicals, vitamins and minerals. Kung ginakulang ang vitamin C subong sa mabutika, aryo kompleto from vitamin A to zinc nga mahatag gid sa inyo. Damo phytochemicals kag wala lamod nga chemical. Puro so ang natural healing property sang Santone nga ara dira sa mangosteen makuha mo sa produkto sang Dr. Alfred's why yes ang side effects lawas mo, no, kag nami ang epekto niya. Parisi sang tea nga mayo naman para sa may mga hapo kag kababainan nga nagaproblema sa ila siniman period. Action Hotline. John Dimisana Premo, good morning. Why not time diri sa aton sining nga pagpangalagad with action Henry Spulgar sa technical side, backup si action Dorel Cabato kag action JM Baikin. Ako naman action Art Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action